Orasma dihita salutna ruas namadoti parbingguan di gerejaon manang pe secara live streaming di Bagas Nabe. Horas. Nunga masuk hita tu minggu judika namar lapatan luluhon au ale Jahoba imap paninanion dohot posni rohani perpesalmen napasalton sude parsorianatu debata jalana baheno ni debata uhum nasitong dingoluna. Jala topik minggu sadarion ima Kristus do pandang situjuon na menjauhan tu hita ganuk asa saluhutna lauta ikon hombar tulomoni rohani Kristus. Jala unang ganggu hita menghaporsai Kristusi songon si palua portibion atong tapasangap ma debata tapuji matuhata marende mahita sian buku ende nomor 20 tolu ayat sada 2 tolu di ayat tolu laos jongjong mahita. Yesus Mar hite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi porbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amin. Tuluhon maau ale debata jala parbadahon badangku dompak bangso naso daulat roha sai palua maau sian bawa siulahon si pautoto dohot hajengkelon aihodo debata haroroani hagogoonku tongosma hatiuranmu dohot hatigoranmu akan nama nogu au pataru au tudolok ni habadiaonmu dohot tu ingananmu. Haleluya. Ngartang yang mahita ale Tuhan debata amanami nadi benua ginjang para siroha nasumurung
Na manuk mauliate mahami tuho sian nasa rohanami. Ale ala dilohon ho anakmu nasasadai tu hamatean humop hami. Asa unang mago na porsea di ibana. Alai asa hangeluan na saleleng ni leleng na dinasida. Tatap mahami ale amanami di banua ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus nagabe habadiaon dohot hati goran dihami kai sesa madosa nami saluhut ala ni pelean nasun denggan napi nelehonai humopop hami kai paeleng ma pinggol mutu tangyang nami jala asi maroham dihami marhitete anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor sia ayat sada dohot tolu. Tangihon mapatik ni debata di minggu judika sadarion imana tarsurat di ulaoni apostel 10 ayat 30 sada jadi di doknasi dama haporseai ma Tuhan Yesus asa malua maho disi ni bagasmi atong rap manggido gogo ma kita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 172 ayat sada dohot 2. Mulani na torang
Matopotima dosata di adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua ginjang hodo na patupa hasesaan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite anak haholongan ni roham. Kay asima roham dihami akan na mangarsakon dosa nami. Kay sahapi ma tubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami. Lehon matuhami tondim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marha porseaun laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabe peleana mangolu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Molotung adong manang ise namar dosa, adong do panggontianta diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus nati gorohai. Jala ibadah do pardengganan taringo tu dosata. Alai dadaholan taringo tu dosata. Dohot tu taringo tu dosa ni salut portibion. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 183 ayat 125. Hatani debata nagabe epistel ni miguta sadarion. Ima tarsurat di Yesaya 40 ayat 10 onom sahatu ayat 20 sada. Tajahama marsikat sore. Songonondo hatani Jahoba. Naung mangalehon dalan di laut dalan balobung di bagasan aka aek nadoras. Naung paruarhon hureta dohot hoda, parangan dohot parhohas. Rap marpeahan nasida, dang tarbaensa behehe. Pidom do nasida, songo sumbu naung mitop. Unang be paingot-ingot hamu akana masa najolo. Jala unang be pikiri hamu akana robi.
Hidama bahenokuma na imbaru nunga pola martumbur nuai tungso tandau nuna mai tongon dotahe bahenokuma dalam dihangolono aka batang aek di tanah bakal-bakal. Pasangapun ni aka binatang di ladang mau, aka gumpul dohot aka pidong unto, ai lehonot kuma aek di haholonganan, aka batang aek di tano bangkal-bangkal, mangalehon minum bangsoku nahu piliti. Lima bangso nahu jadi honi di au, nawaritahon hamuleoku sogot. Di dosahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata jalan nau peopsaha. Amin. Marende mahita sian buku ende 281 ayat 1 dohot 4. Tindakon mah porseotai songona hina tindakoni dongata saporseon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea kata jawaban doa ma parbukuna sukurusan na tumompalang itu tanah au porsea Yesus Kristus anaknya dari kata jawaban sadai di mana tibon si Maria agar bedadian siantun di perbadia andorang suhabukuhan Idul Tuata aku mau naberi aku mensilatus maka aku naik ke surga tahun lutus yang dia mata Yahova naik aku masuk sebutan mengumi alat nama mulut ya lihat tabegema puji-pujian siankur perempuan.
Tabege matikting dihita nasa mingguon. Warta Jemaat Minggu 3 April 2022. Majelis Jemaat HKBP Binjarong menyambut dengan sukacita Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang bersekutu dalam ibadah Minggu hari ini, baik yang di gereja maupun yang di rumah masing-masing secara live streaming. Bagi Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang baru pertama kali bersekutu dengan kami ucapkan selamat datang. Bila ada yang memerlukan pelayanan gereja, hubungi Majelis Jemaat HKBP Binjarong, Korasma Dihita Saluhukna. Yang pertama, nama minggu. Nama minggu hari ini adalah Minggu Judika, yang artinya berilah keadilan kepadaku ya Allah. Dengan topik minggu, Kristus adalah tujuan iman kita. Kristus do pandang si tujuan. Yang kedua, PHD sektor. Diberitahukan kepada kita semua untuk hari Kamis 7 April 2022 jam 19 WIB akan dilaksanakan pertandingan sektor secara onsite dan live streaming dari Gereja HKBP Binjarong. Untuk itu marilah kita ikuti acara pertandingan sektor tersebut. Dan untuk topik bahasan PHD sektor diambil dari Matius 21 ayat 1 sampai dengan ayat 9 dengan topik Pina Pasuma Naro di bagasan Goarni Tuhani. Yang ketiga, Baptisan Kudus. Hari ini Minggu 3 April 2022 pada ibadah jam 10 WIB, gereja melaksanakan pelayanan baptisan kudus kepada 5 orang anak laki-laki, anak anggota jemaat. Melalui baptisan ini, maka anggota jemaat sekolah minggu kita bertambah dan kiranya Tuhan memberikan hikmat dan kebijaksanaan bagi orang tua untuk mendidik anak-anaknya sesuai dengan kehendak Tuhan. Keempat, ibadah sekolah minggu, PHD lansia, PHD sektor. Mulai hari ini Minggu 3 April 2022, ibadah sekolah minggu sudah dilaksanakan di gereja secara onsite atau tatap muka setiap jam 7.45 sampai dengan jam 9.30 WIB. Oleh karena itu dihimbau agar orang tua yang mempunyai anak sekolah minggu dapat menghantarkan anak-anaknya untuk beribadah di kebaktian sekolah minggu di gereja kita. Demikian juga dengan guru-guru sekolah minggu supaya hadir di gereja sebelum 7.40 menit untuk persiapan ibadah dengan tetap memakai masker. PHD lansia akan dimulai secara onsite atau tatap muka pada hari Rabu 7 April 2022 jam 10 WIB sampai dengan jam 13 WIB di gereja. PHD sektor, mulai bulan April kita akan membuka pertandingan atau PHD sektor di rumah ruas atau perhalado yang bersedia di rumahnya dan tidak bermasalah dengan lingkungan sekitarnya. Untuk itu bagi keluarga yang mau menerima PHD sektor di rumahnya dapat menghubungi paneroinya atau perhalado gereja kita supaya dapat didata dan dibuatkan jadwal pelayanannya setiap Kamis pukul 19 WIB sampai dengan 21 WIB. Yang kelima, kegiatan Family Catering Pangula Nagok. Diberitahukan kepada kita semua bahwa besok Senin 4 April 2022 mulai jam 8.30 sampai jam 17 WIB akan dilaksanakan kegiatan Family Catering
Pangula Nagok Tiki dan seluruh anggota keluarga dalam rangka Tahun Kesehatian 2022 bertempat di Cut Mutia, Bumi Perkemahan Cibubur. Pendeta kita dan keluarga akan mengikuti kegiatan tersebut. Kiranya melalui acara tersebut akan semakin terjalinnya kesehatian dari Pangula Nagok Tiki untuk semakin bersehati melayani dan memajukan distrik untuk memuliakan nama Tuhan dan sukacita dan iman yang teguh bagi jemaat. Yang keenam, tamu gereja. Pada hari Minggu yang akan datang tanggal 10 April 2022 dalam ibadah jam 10 WIB, gereja kita akan menerima kunjungan Kor Ama dari HKBP Piladuta Bogor dalam rangka mengumpulkan dana renovasi gereja mereka yang dipimpin oleh Pendeta Ebenezer Nababan STH. Acara pengumpulan dana akan dilaksanakan melalui persembahan dalam amplop yang akan dibagikan di pintu masuk gereja pada waktu persembahan sehabis khotbah dan juga spontanitas pada waktu mereka memperdengarkan pujian kor setelah selesai ibadah. Marilah kita mempersiapkan bantuan dan sumbangan kita sehingga renovasi gereja mereka dapat berjalan dengan lancar. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Periodisasi seksi-seksi diberitahukan kepada kita semua berdasarkan keputusan seksi kategorial dan usulan dari Dewan dan seksi di bawah naungan Dewan Koinonia, Marturia, dan Diakonia yang telah dibahas dalam rapat Perhalado HKBP Bincarung, maka pelantikan pengurus seksi-seksi periode 2022 sampai dengan tahun 2024 akan dilaksanakan pada hari Minggu 17 April 2022 jam 10 WIB. Adapun draft susunan pengurus adalah sebagai berikut. Dan diharapkan jika ada yang masih berubah dapat disampaikan ke seksi terkait dan dewan supaya dapat dirubah. Tapi supaya lebih jelasnya, kita sudah menerima melalui sektor bahwa draft daripada seksi-seksi tersebut sudah ada di sektor masing-masing, oleh karena itu boleh kita baca. Atas perhatiannya dan kesediaannya kami ucapkan terima kasih. Ulang tahun. Seluruh jemaat dan majelis HKBP Bincarung mengucapkan selamat ulang tahun kepada anggota jemaat yang merayakan ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan periode 3 April 2022 sampai dengan 9 April 2022. Firman Tuhan berkata, Tuhan itu adil dalam segala hal jalannya dan penuh kasih serta setia dalam segala perbuatannya. Mazmur 145 ayat 17. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Warta keuangan. Rekapitulasi keuangan Minggu 3 April 2022. Jumlah penerimaan Rp16.520.004. Jumlah pengeluaran Rp5.950.500. Saldo surplus Rp10.569.504. Saldo minggu lalu Rp408.414.020. Saldo per 3 April 2022 Rp494.983.524 di luar deposito huria dan dana perizinan gereja. Demikian warta jemaat untuk hari ini.
Tuhan Yesus memberkati. Tabegema pujian Marhite Angklung Remaja. Tabegema puji-pujian Siankor Ama.
Marende mahita sian buku ende nomor 404 ayat sada dohot udutna huhut papungu pelean tujolo sada A dohot sada B. Damene debatana sumurung sian salut na roha, imana mengaramoti ate-ate dohot pikiran muna,
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita salutna. Atani debatan nagabe songon ojahat di parminggota di minggu judika. Namar lapatan luluhon au ali Jahoba. Imana dienet sian surat ni apostel Paulus madapoton huria Filipi. Bidutolu mamuka masenayat 4b 1 ayat 14. Filipi tolu ayat 4b 1 ayat 14. Songonom madidok disita pai huti hutma di bagasar rohata. Ay molo diripudeba adong si pangasahononna di pardagingon dalam au manian. Tersunat di hari pawaluhod doau nasia bangsa Israel marga Benjamin halak Heber tubuh ni halak Heber halak Parise mangihuto patiki garang dorohaku mangalele huriai sohasuraha di hati goran nasia patik alain naung parutunga kia diau harugia doi hujujur alani Kristusi. Kaluhut na dotahe huetong harugian tumibakon hamuliaon ni panadaon ni Kristus Jesus tuhaki. Ala ibana husiakon saluhut nai jala orbuk-orbuk doi huetong asa huomo Kristus. Asa di bagasan ibana au didapot unang memarhati gora siap patik tungsian hapur siau di Kristus do ima hati goran na siap debata namaru jahat di hapur siaun asa hutada ibana dohot hagogoan ni haheon nai rodi hasasaur tuaka hapur suhonna ginagabi sa pangalaho au dot ibana di hama mate nai anggiat saha tau tu haheon nasian akan namate apala nong sanga hutak kupi manang naung gabi sundenggan alai sehuyahido anggia tertakupawi songon naung tinakuk ni Kristus Yesus siau alea kadongan dak kurajumi diriku naung sun hutakupi odo tahe kuhalupa honna dipudiku kueahi akan dijolo dopak padangido hupuspus dopak upah hamunangan na siapa jon ni debatas ya gijang di bagasan Kristus Yesus Ido sahatna kurian itu hata Yesus Kristus di tonga-tonga niya kaparngulota hita jo dohita jala pasti dohita sude ima adong sita-sita ni rohata ima taringot tu masa depan ahado nagabe tujuan ni parngulota ahado nagabe si tahirim di bagasa gulmin ni ngoluta di hari pangapudian. Jala marhiti-hiti tujuan target hidup di sima hita lauho patupahon aka tindakan. Seorang anak sekolah ketika dia bercita-cita bahwa dia nantinya akan menjadi seorang dokter, maka dia akan mempersiapkan dirinya dengan belajar melalui jurusan IPA. Molo nanti tentara do ibana dia akan belajar dengan memperkuat atau mempersiapkan hidupnya dengan latihan fisik. Dijaga mahaipasonna, olahraga ibana rutin, dijaga pola makan, dan dia menghindari yang bisa merusak kesehatan tubuh. Losongon itu nang akan tua-tua molo dihirim ibana do di pengubdian ni ari so nang akena konna dapotang ngolu-ngolu akena konna maka orang tua akan mempersiapkan anak-anaknya asa boy dapotan parbinotoan nadinggan. Ido banagabe songon filosofi ni halak Kristen halak Batak moto anak kokido hamorau diau hugogo pemacari. Sudah petahoma tahun mayang tano maraik asal ma sikola anak kokku. Alanya ha pangatusion ni halak Batak mace persuk do halak molo oto. Alanya ha paduhan ni halak Batak idok do ima nabisuk na punahata na oto tupang gadisan.
Artinya hanya menjadi korban untuk orang-orang yang mempunyai pengetahuan. Alanido gabe di pasekolahon. Jala sonera konai iko panakok kodomuse yanakon sian natorasna. Lasongon itu hita di bagasa gulmining oluta molo targuar hita nuany ima dada holak kalak batak behita alay nunga gabe ala kristek kita di dokdo do tujuan ning oluta. Apa yang menjadi target yang mau kita capai nanti ketika kita di tengah-tengah dunia ini bersusah payah saat ini. Ahaduna nang tahirim. Sudedo hita madokon sabulo nito dita ima surgo hasonangan. Di sido hita bersogot pajupang alaniaha persea hita tu Yesus Kristus. Alaniaha gabi pos rohata madokon nunga sahat tita nunga adong di parade de bata ima surgo hasonangan alaniaha ima ala nong tardidi nunga tersurat guarta tu buku hangoluan ni de bata. Tung tersurat guarta di buku anguluan dewata gabe partohap mahita ima disude arta sitianon dewata di harajaon nai. Alani di sido hita dipaingot di bagasa partikiatan waing marhiti hite topik ni mingguta dipaingot do tu hita di dok disinakian Kristus do padang si tujuan. Kristus adalah tujuan iman kita. Kristus si palua nang maniaho dirina. Nasa to kinari pestahonot tama ima taringot tuha mamatena. Natadokon nuaing satu keunikan yang terjadi dalam kehidupan dunia bahwa kematian seakan-akan disyukuri. Ipestahon nina. Alay idon natarida nang tongi-tonga-tonga ni halak patak atik peso konai. Tanda kutip dang apalay na nang siyahota si pareata alaniaha ihalak bata pe adong do nedokona molo ulaon sormatua nunga gabi pesta be. Iduban na gabi dang adong be siso nedokona molo dung matua dang aung be ilumanetek gisi. Molo tumpe papunguhalak akan nama kolongi idoko tupak namai. Tarupa doho tikimar ulau pesta pangadation. Di baga seperti kita tadi do Kristus do padang si tujuan iman adienet nakiasian surat ni Apostol Paulus tuhuria Filipi natarguar surat sukacita. Surat lasniroha. Alaniaha disude ima bagian ni surat na tuhal Filipi di dokdo diajak Apostol Paulus do asa marlas ni roha ima sude ruas ni huria. Marlas ni roha di bagasa Tuhani idona gabi jami tata di minggu nasalpu bersuka cita dalam Tuhan alaniaha adong dolas ni roha naso di bagasa Tuhan. Manako dohalak berhasil manako kudak kepeng na marolopolop. Tang di bagasa Tuhan las ni roha songoni. Diulahon aka dadana tawuran monang nasida mereka bersuka cita akhirnya minum-minum. Itu bukan sukacita dalam Tuhan. Alelas ni roha di bagasa Tuhan di dokdo ima ala nunga tersurat guarmu di buku hanguluan di debata. Ala partohap doho di harajaon debata ala niahai ala nunga di siaho Kristus. Kosana humokopita nunga gabi di sesa akadosata di paingot mahita di bagasa partikiatan waing ima marhiti-hite turpukta ima taringot situasi manang pembelaan diri ni Apostol Paulus tuaka nama dokon dang tutuho apostol. Puasa di doko songoni aladang sisian ni Tuhan Yesus so langsung. Paduahon ay gabi silele halak Kristed doho alani dang tutuho apostol ni Kristus.
Alai di sima di paingot apostol Paulus di bagasan partikiatan wang di doko di si ima ala torop se tonga niaka halak Yahudi. Na se totong madokon molo nang persea sadahal molo nang malua sadahalak Kristen ikut diulahon ruhut hajahudion. Iko tersunat ibana iko banon na odohotan ikonon. Atar hampir sarupa doi do talak batak pe. Molo adong marhamu mangoli alak batak. Tu halak na asing itu hatot doi dokoni. Iko banon modatongan margani ih. Seakan-akan tanpa marga dia dan mau suku lain itu bukan manusia. Apa sono konai adong bedo margana iba-ribaan. Alai sono konai molotung pe di patu pahalak batak ikut di margahon asa adong do pertalian na ajala marhite tisiani gabi tabba aka persauran na denggan. Dok apostol Paulus nak disi ima marhite-hite ong padohana ay molo diripudeba adong si pangasahonon na di perdagingon dalam aumanian. Kalau mereka itu bermegah, mereka mengatakan mereka itu adalah orang-orang yang hidup menurut hukum Taurat. Paulus madokon balobisian hidup yau. Basa dia maha jago munai. Didokon apostol Paulus nak disi ima tersunat di hari pawaluhon. Dan itu yang dilakukan oleh orang tua Yesus juga ketika Yesus berumur 8 tahun dia dibawa ke bait Allah. Napaduaho di dokibana do disi ima na siya bangso Israel marga Benjamin duaho. Siya segi keturunan tumenggedo piao marga Benjamin. Alanya ha bangso Israel na tading nuaing ima paparan na 2 marga nama. Dang doho ba na 10 marga Jehuda do tak kana asing. Dang do biak ke bangso na asing na kono marga na asing ima Ruben si modo akan asing. Alay na gabi ima paparan ni si Benjamin nama nasida. Sah masih asli jala sona kunai hala Heber. Hala Heber tubuh ni marga Heber. Dari segi keturunan saya Ibrani Tulen. Sesegi na mangulah patik saya lebih. Ay hurusogodo rohaku. Adong dohu tiop kuaso ima sian majelis Sanhedrin ima lau mangalele halak nama dokon cihuto Kristus ibana adong anak ni debata. Saya lebih. Saya pejuang. Jala sona kunai garang dorohaku mangalele hurie sohati surahat di hati goran nasiad patiki. Ruhut-ruhut parpuasaun iulahon, ruhut-ruhut parhuriaun diulahon, sian ajaran dogma diulahon ibana. Imana diulahon ibana jala idu na dokon ibana di bagasa partikiatan wang di dokon alai nong parutunga kia diau harugia doi hujujur alani Kristusi. Kemegahan, kesombongan, kelebihan saya selama ini ketika saya sudah ditangkap Kristus maka itu menjadi kemeroso tangadong harugia mulai dokon subala sampah rapat-rapat doi orbuk doi tidak ada artinya. Kesombongan saya selama ini itu tidak ada artinya. Kebanggaan saya selama ini tidak ada artinya. Alanya adong do debata nunga ditakup Kristus au lobi do pe hamuliau nai hasangaponi dileho tuau jala alani ido di barani ibana madokon orbuk, rapar-rapan, sampah
yang tidak mempunyai arti lagi. Jala ido nang dipartikiat tanuaing molo joti tanuaing aulu hita manoton nerokona ima film cerita-cerita singkat nuaing di video-video inspirasi kehidupan adong idokon di atas langit masih ada langit. Di atas langit masih ada langit, nomor lapatan, kebanggaan kita, kehebatan kita itu masih ada di atasnya itu belum seberapa. Alanido dok di bagasang nguluta unang gabe gijang rohata molotung pemerhasurunga kita sia dongata. Jangan pernah kita menganggap rendah orang lain hanya karena ada sesuatu yang bisa kita banggakan. Mungkin orang lain mempunyai lebih. Jojo doami dot Bang Roland atau sa mulu gari jaon moloro aung halak bang dokon ganteng doa ini nasi Roland ido uganteng do si Roland saut siana ali au godang. Artinya apa? Dalam hal-hal tertentu ada lagi. Makanya jangan menjadi sombong ketika kita memiliki kelebihan. Karena apa? Masih banyak kekurangan-kekurangan kita. Masih banyak kelemahan-kelemahan kita. Jala di sido sona konai di bagasang uluta molo tahilala do. Adong do PHP. Igi jang tei di sido hita di dokon gabe serep hita marroha. Jala ido naidok ni Apostel Paulus. Ido nanang siang uluhan ota di bagasa partikiatan wain di dokibana do dang nahutaku dopi. Saya belum sempurna, saya belum meraihnya. Alai nang do upariahi do tusi anggiat boyau. Saya melatih diri saya. Jala sono kunai napadua ho didok di si ima aha nagabi di ban ibana moto ni bana dok di si uha lupa kon nai pudi uya itu jolo dopak padangi do hupu dopak upah hamonangan target dia jelas ke depan. Nanang siona dio si jalona ima upah hamonangan mahkota kehidupan yang disediakan oleh Yesus Kristus. Jala sona konai macai adul doisian hamuliau na di portibion. Disido hita di bagasang uluta di dokon halupahon dopak padangi do hupus walupahon na di pudi. Kurian itu Yesus Kristus ahadu nanang dohonon atu hita di bagas partikiatan wain marhiti-hite topik ni mingguta Kristus do padang si tujuan ima dipengot do tu hita na parjolo sahali ima asa setotok kita di bagasang ngulmi ningoluta ima mangolu di bagasan haserepon ni roha alaniaha nunga roh Kristus tutonga-tonga ni portibion buasa roh Kristus tutonga-tonga ni portibion ala nunga menjadi manusia yang harus kena kutuk semua manusia. Alani dosa. Uhuman namana gabi si jalo otahian. Alay-ala ni holong ni roha ni Kristus. Nunga roh ibana, nunga di siaun, nunga di hokop, nunga di tobus sita dengan harga yang mahal. Alani di sido hita di bagasang uluta. Dang adok kapena nang si pangasaonota. Holan asi ni roha ni dewatado. Hanya rahmat Tuhan. Hanya gracia dari Tuhan yang mampu menyelamatkan kita dang ala ni paulau ta ido ban gabi dok Apostel Paulus sakian unang gabi di dapot amar hati koran holan ala ni patik. Paulus madokon tidak ada manusia yang selamat karena melakukan hukum Taurat. Alai atik pe ikon ulahon otado ima hukum patik ni debata alaniaha itu menjadi bukti kita beriman. Tada doi bukti doi nagabe praporsia ita gabe tarado tita ulaho patik ni debata asa boh hita mardalan di jalan yang ditentukan Tuhan.
Adong do halak madok songon dosa adalah pelanggaran, sama dengan pelanggaran, atau ada yang buat istilah seperti ini, dosa itu sama dengan menyimpang dari rel. Molo kereta api menyimpang keluar di mana sejalur nai, amagoan, kecelakaan, dinamana gabe daloon. Hukum Taurat itu diberikan itu menjadi arah pembanding kehidupan kita supaya kita melihat bahwa itu kita hidup kita itu, perilaku kita itu sudah menyimpang dari kehendak Tuhan. Didok dari sinakian ima unang gabe. Didok kamar hati goran ala nipatik alai ala nahu hanguluhum ma. Ima teladan yang sudah dibuat oleh Kristus. Ido bana gabi dokon, gabi doho taunian, ima sian hapor siaun, ima hati goran na sia debata nama rujahat di hapor siaun, hutada ibana dota gogoon di hagayaon na, rodi hasa saur tuaka hapor suon na, di bagasan na sa pangalahu au do tibana di hama mate nai. Dengan kematian Kristus, kita menerima itu, maka kita mati dalam kehidupan kita yang lama dan kita bangkit dengan kebangkitan Yesus Kristus dalam hidup yang baru, hidup padidi. Napa duaho di dok matu hita, ima asesetotok kita, ibagasa persorat tadi tonga-tonga di port. Uhalupahon nadipudi, ueahi nadijolokti, dopak padangido hupus-pus, dopak upah hamonangan. Takiam moloroh hita tutonga-tonga ni garejaon pasti gudang do nama buan memakai kendaraan mobil. Disimar hiti-hiti kendaraan mobil nata pakai adong do tayari sa tong natudosan na do mututurpuk taon ima kaca spion. Seorang pengemudi ketika dia menyetir mobil maka dia akan melihat kadang yang disebut dengan kaca spion, melihat ke belakang, alai pandangan na tujolo idu bandagabi belgado kaca tujolo alai mamereng tupu di hola tageleng do kaca spion. Apa yang mau dikatakan di situ, mau lidoko di si huhalupahon na dipudiki unang lalap pita ima dinaidokon na hola persuala dipudi. Mulai istilahnya kenapa sonwang kita harus move on. Harus bergerak dari situ, harus meninggalkan itu. Atik pesono kunai pakiota do masa lalu itu kita pakai untuk menjadi pelajaran untuk menuju ke depan. Mengambil tindakan ke depan. Ale unang selalap pita nai pudi. Ayo juta do pita di bagasang uluta hami na ujui. Pincarong na ujui. Songonod do na joloi. Ini iya doi. Ngasal pubei. Jaladang mula behita tupudi. Nari Kamis ido kepadite do jamita ni pertangyangan. Dang haula habbe mulak. Ngamatu wahitan waing. Jala ikut tujolo nama. Molo akalan sian waing. Tono kon nai. Ay pola luja hita hola mamikir honai portibio be. Ngata ulah hobbe ngata bolu si hola sada nama. Bolo asirohan Tuhan inian. Ho tahu buanon na au sonai detanak yani. Molo dung mate hita sahat buanon na hita. Tu surgo hasonangani. Jala di sini nama hita mardalan tujoluan nama hita mardalan nomor lapatan. Mari kita sama-sama bersehati. Mari kita sama-sama mendayung ke depan. Unang besetar lalap holan naipudi natiki naujui dangibe alai tujolo mata bereng ahado tujuata. Jala molorope tamuta hari Minggu imalau mangalulidana. Tos ido nagabe paino tanang tu tiki-tiki na mangihut. Yang dia maboi ipatulus akatim perizinan wang
Boy tahu semangat laho mabuat nedokon na manguruson izin perizinan molo keluar izin perizinata. Natuari dibayar bulan 64 juta do hepeng ni perizinan. 176 juta do hepeng ni pembangunan. Kas ni huriata do deposito ibana sudena. Hepeng ni perizinan do ta sude dipakai paling do holas sada komatolu do hepeng ta. Hape molo keluar iem benigar jata ikut do bangunota. Onom bulan dangarong progres maka itu akan ditinjau kembali. Cedia banota tu sih. Dohonor ranuan datung nagabi tersipat do pei itabungata. Namar lapatan iko mengaluli dana do hita marsogot. Tu huria-huria na asing. Sugari keluar iem beta basude. Ro remaja borhati bana marangklung. Ro naposo borhati bana markotu gareja na asing. Tu Jakarta, adong na tu Bandung, adong na tu Depok, adong na tu na asing instansi. Semuanya bergerak. Di situ hita di bagasang uluta di dokdo. Iman na masih tu paham masih rupa do hita. Di tonga-tonga ni huria. Las marwata. Tonari marsogot nasida hadua kita. Aido na dokon nai sisoli-soli ina halak batak. Unang pola gabe lalap pitai persoalan natiki na ujui dang be. Pain na denggan wain, ulahon na denggan asa managap pita na denggan tu ari-ari na mangihot. Napaduahon ima so na dokon nakyani unang seholan na tarlalap ima tupu padang situ jota ima kri. Ibana dos. Nung nga di siyahon, nung nga di parade. Jala-dala lama jalo, hasisani dosa, di dokdo imana parjolo, lama nesa dosa, tiatiana na siya-siyadam do siyawa, yang kita lakukan, kita terima sekali seumur hidup, adalah melalui baptisan kudus. Molo nang terdiri anak kotai na marlapatan, sesama dosana, ngayas beibana seperti kertas putih. So tunggabi olo hita tarela-ela madokon baptisan ulang musetu na asing. Dosa warisan kita terima dari Adam dan Hawa dan itu diampuni melalui baptisan, maka dosa warisan putus. Tetapi dosa perbuatan maka itu terus kita ulang-ulang. Hari ini kita menerima, besok kita ulangi lagi berdosa, kita minta lagi perjamuan. Imana dokona marhiti-hiti perpadanan nabadia perjamuan. Ima mangaton roti perhitian ni daging ni Kristus. Minum anggur perhitian ni mudar ni Kristus. Laho manesa dosata. Di situ hita dipenguk di bagasang ulu. Molo udang akadosata Roma hita. Jalo mai jala sudenai ikut di jalo di bagasan aporsiam. Hidup banagabe hamuna akan atoras nama buat danak tupad di dion hamudo makakungi. Anda mewakili anak-anakmu untuk mengaku imannya karena anak-anakmu belum tahu pengakuan iman. Alani molo seboto hamuna, kata hapor siam muna, batu dijedo di beka muna, hakungi hamu anak komunai. Ala yakungi do ibana tikitar diri maka tidak kopor siam na, ujung na ikut dikonfirmasi marhiti-hiti ima parguru maluaon kelasi. Asa ibana sadiri maka tidak kopor siam na. Di situ kita dipenguk di bagasang ulut. Dopak padangi dohu. Ahado tujuan ningulumuna. Ahado target niaka tuana kemuna haduan. Idokdo anon diparpadanakan muna rabdohot debata marhirihite padiyon nabadia. Ikon togu-togu muna ajar hono muna patarom muna do danaki tu parguruan nehuria Protestan. Ala di bincarung do hamuna tu bincarung mapataruh hamu.
Unang atong tu gereja na asing musia apalagi na berbeda ha porsyon ima dokmana dohot dokmani HKBP. Asa buha asa tuguha porsyon ni anak kotai jala asa marpakirimok kita ala nunga tarsura guarna tubuk hangulan di bata gabe tuguha porsyon na boy diulahon ibana jala partohap maibana muse rap dohot tita akan atorasna ima di surgo hasonangan nang pinarada ni di bata di bagasag gulmen ingoluna tang mampu hita anggos ya kadiriota nagabe solan nagabe ong miam ni sibolis do hita molos sa kadirota alay guarna mingkuta madok berilah keadilan kepadaku ya Allah. Nona adong aka pengacara tongoni manuain posisi di bata di baik perpesalmen Tuhan itu adalah pengacara ulung yang akan memberikan keadilan, yang akan membela orang-orang yang berseru kepadanya. Jalarang si dabuhi bana, sang si jalo sisi pibana, alai patardo di hadapannya, dan dia adalah hakim yang agung. Di sido hita di bagasang luta di dokom marhiti parminggota sadario ima asa totok kita marpos ni roha tu debata okus mahita tujolo kunang selalap kita dipudi pakailah masa lalu untuk membuat refleksi untuk berbuat yang terbaik dalam kehidupan kita dalam masa depan unang gabi selalap kita madabu tu akka persoalan hamaolok kamaolon jalan parpudi di dokdo tu hita ima naik kita mangiahi hati goran asitongan di bata songo tada nong porsia hita tu ibana uamma dak danaki ajar-ajari dak danaki marhiti-hiti nong tabuat terdiri ibana tu guhom mamuse tu parsekolah mingguan jala totong bana dengan asa marlas ni ruah hita rap dohot Tuhan mau lihat puji-puji yang madihotut oleh Tuhan apalah di bagasan obason filosodohan pengatungan di bagas corom di bagasan oleh asni rohami ala takas do ilalahami odo na mga luluok kami Tuhan maradop di aka persoalan nama leonom mudok ya dilad di hami molo adong ali Tuhan nagabi mabag kami patadang marlas ni rohami di bagasa gul ala horo debata natutu debata silehon hati goran lasongon itu Tuhan nang apala di bagasa na bason di pengotodo hai marhiti hiti hatam Kristus do padang situ ido tujuan ni parngolon nami ido haporsion nami ima dada portibion inganan na hot di hami alay surgo sa bulo nito din nami nang pinaradem marhiti-hiti hama mati ni Tuhan Yesus Kristus hayon na dohot hananaik na di parade surgo hasunangan ni di hami dalam marpakirimo kami tutuali Tuhan nasahat dohami saat tu surgo hasunangan rap dohot aka peparan nami rap do solot nami rap do sude aka naung tinubus mali Tuhan ala di pengotodo hami tutuali Tuhan di tonga-tonga ni portibion naliwas soro pihami mangulu le Tuhan as tutok kami tutuali Tuhan maniru ali Tuhan di bagasa gulmin ingulu nami songon nabung pinatupan ni si Apostol Paulus ali Tuhan nasalingon ali Tuhan gok aka kebanggan gok aka halubia kalubion keistimewaan nami nama basi pata gabi margijang ni roha kami ali Tuhan gabi sombok kami ali Tuhan alay ala nong utadahami asin roham ala nunga ditakupo joho kami gabi akaruasmu gabi hirasusuada doi martibako kamuliaon ala di pengotodo ham tutole Tuhan asa boy hamil Tuhan maniru akapabay namu di bagasa gulmin ngolu nami asa marhiti-hiti parulon nami gabi dipuji di pasapalak kuali Tuhan plus di pengotodo hami apala di bagasa no bason asa unang lalap pami tutole Tuhan diaka persoalan nang salpu alay mulutung pehuadopi hamil Tuhan aka persoalan na salpu gabi songo persejarah na dinggam may Tuhan laho mabahen mabuat sada keputusan nama motivasi hami nang tutik kinamanghut unang madabu hami tuaka hamaulok kamaulon le Tuhan songo na salpu
Alay lam gabi din ganali Tuhan nang akaw ulon nami sakap nami nang tutik-titik na mangihut. Dopak padangi matutuali Tuhan upos kami. Dopak kupa hamunangan nila Tuhan. Gabi buhay hamil Tuhan margogo mga dopis ka na masa di bagasang gulimin kolong nami. Mauliati madihotut oleh Tuhan nunga di pasato pasu-pasu para nakonon ditonga-tonga ni akaruas ni huriam jala apala di bagasan o baso pasahatun nami malitut oleh Tuhan tuho marhiti-hiti padidion nabadia 5 halak danak naung di pasato di palumioko di keluarga le Tuhan atong Roma oleh Tuhan pasu-pasu oleh Tuhan surat magwarna sida tu buku hanguluani asa partoha pali Tuhan nasida rabdoho tami akan atorasna di surgo hasonangan laos pargogoy parbisui matutuli Tuhan nang akan atorasna asa dilon nasida tiki nasida gogo nasida laho mengajar-ajari dohot pataruan akan akon nasida tuaka perguruan tuaka persekolah mingguan jala terlumobi tutuli Tuhan mabayan margogo nasida mabatiruan na dengga tuaka yang akon nasida di tonga-tonga niya kabagas nasida be pasu-pasu maaka natoras asa marhabisuhon mangulahon akolon nasida mangulahon nang aka pangajaron nasida tuake anak nasida pasu-pasu nang ruas nuria malitu asal hutna molatung adong alituan na dibagasan aka persahiton manang proses pemulihan ali Tuhan tehomaton ali Tuhan na madongani o na mga luas ali Tuhan nasida totong marhaporsiyaw na tugu ali Tuhan hipas pa partodion nasida molutung pigale pamatang nasida totong marsigatong nasida tuaro pamong pada wali Tuhan pandemi COVID siya kami asa boy tutuli Tuhan sonang sorbiro kami tarlumobi nang tutiki-tiki na manghut dong di luas so tutuli Tuhan dipuka par minggu sekolah minggu sadarion le Tuhan di tonga-tonga di bagas coromon le Tuhan secara onsite tatap muka sehomaton le Tuhan nama dongani akan akon nami lasongoni matutuli Tuhan nang akan atu Tuhan nami lansia marhiti-hiti pihadi nasida di hari Rabu le Tuhan totong mahole Tuhan napahipas roha dohot pamatang nasili Tuhan asa masih le Tuhan jala postura nami hotong nama jagaon ho nama dongani nasida jala marhiti-hiti pihadilan siya Tuhan boy tutuli Tuhan nasida marlas ni roha marpakirimon na mangulu madalani akar yung ulo nasida jala totong marpakirimon natugu hamil Tuhan di surga sonangan na pinaradem mali Tuhan atong sadio madatori nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Tuhan na martangya kami tuho amin marade mahita las to pasat ma peliata Yesus asih rohanai jalahi tadori suru asa tabaroai anak palitota tapati undalani ai torok do pena
tiur dalani ai toro do benalilu saya top mamulaki dongan sotung mitop lapu nariko tu dongani sotung malu akajoma di banalembani tapagalak palitota tapatiur dalani ai torop do benalilu saya top mamulai Noang sahat mahita tu acara padidion nabadia taparari marohata maredehita sebuku di nomor 126 ayat 1 ayat 2 titik ayat 2 jongjong mahamonatoras nama buat danak tu padidion. Oh Jesus nang tarnidi do boso-boso Sairo mengaligi ut manjalo dibuat na toras ng nasida betuson ay nang pasado na tuhod nagdanako. Martang yang mahita alea manamina di banogijang narodohami tujolo mabuan akada danakon saya si maroham jalo manasida gabi anak komu pasupas tu jala pargugoy manasida mangyay hanguluas sogot marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus amin atau kamu akadongan nama buat danak sididionon tangyok kamu mahatan ni Tuhan Yesus lau mahamu tuliat portibion ni nama dok akasisiana Uday hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasa kuar di bata ama dot anak dot tod di porbadia ajari hamu manasida mangaraduti saluhut na hutonaon itu hamu jala ingot ma sedong anakku do hamu ganupari rasi rasa ro ajal niya sianganon manang ise na porsia dohot ni didi dapotan hanguluan alay naso porsia hona sogot tangyo kamu madot hata na tersurat di surat ni si Markus adong maaka na mabuan danak tu Tuhan Yesus asa di jama ala dipicang akasyan naima na mabuani jadi dung tidak Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma luas samu maaka danak kirotuau unang oray hamuna sida ay diakas songonido harajao ni debata natuturo na hudokot tuhamu manang isepe ang gososongod danak ibana majalo harajao ni dibata dang bongot ibana tu si dungi dihaul maakada danaki diapeho matangan na tu nasida mamasu-masu nasida atong atidako kamu majolo hapor siotay rap mahamu madok au porsea
Nama terpajal loibana dihau pinar silang amen. Atong alusi hamu maha tanau sukut tonon dipangido hamu nuang di dion akad adanakon tubagasan ni nahina porsiam muna alusna beha nauludo hamu mamodai anak komunaon asa diboto jala dihutun nasida hatani debata alusna nauludo hamu marsuru nasida tu gareja doho tu perguruan ni huria prostan asa gabe ruas nama ngolu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna atong tapasahat manasida tu debata marhiti-hiti padion nabadiai kudul mahamu Roma tujolon sada-sada keluarga. Ale si Rio Bonardo Simbolon kudi di matu bagasa guar di bata ama do tu bagasan guar anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guar nito di porbadia amen. Sadira mo ti di bata ama ho do mo tu bagasa kerajaan di bata ro di saling leleng na amen. Kadok mama ulihat itu bata ala dileodo jala diudut doho sangoluan to yanak kota ima keni binsar lubat tobing ima diakati kena salpo ala dibagasa persahiton naposi nasida nunga dipatupahon ima padidio nahini putu nasida ala ni dibuat tu bagasa nobason ima laho pasikopo padidio nabadia marhiti-hiti pasu-pasu diramot itu hari bata mahol dapat mut bagas kerajaan di bata rol saling leleng na amen. Ale Manuel Palti Raja Gogok kudi di matu bagasa guar di bata ama do tu bagasan guar anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guar nito di porbadia amen. Sadira moti itu ada bata maho tu bagasa kerajaan di bata ro di saling leleng na amen. Ale si Hosea Safir Zoran Navitupulu kudi di matu bagasa guar di bata ama
do tu bagasan kuarni anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan kuarni to du porbadia. Amin. Saudara moti tu ada bata moho, di bat mohon tu bagasa kerajaan di bata roh di saling lelengna. Amin. Ale si Jonathan Kennedy sianipar kudi di mau tu bagasa kuar di bata ama, do tu bagasan kuar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan kuar ni to di porbadia. Amin. Saudara mau tu di bata ama ho, dat mau tu bagasa kerajaan di bata roh di saling lelengna. Amin. Jongjong mahamuna toras dengan amuna martang yang mahita ale Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristuan nami nungo pasatami akad adana kotuho jala dijako kodo nasida gabi anak komu marhiti-hiti padidion nabadiyai asa masuk tuhurian halak Kristen nasida di tanoon jala gabi pania dihanguluan na saling lelengna asi maroham dot diakan atoras ndak danakon separgugo jala ajari mana sida manugunogu dak danakotuho asarap nasida taruli diaka artani harajomu. Amin. Maredehita sian buku di nomor 147 ayat 16 jongjong mahita. Tatang ya kumapili atau debata martang yang mahita ale debata amanami na dibanogijang o doharuan ni saluhut silalo na denggan dot nasa ulibasa na mauliutos upasata masinanilom mituhami pilihan nami tuho sa jalo magabe uap naus di jolom pasu-pasu majala ramoti asa operasya ka pilihan non pati bulon harajam di tonga-tonga ni huriam dot di portibion buhay marohana marhiti-hiti todim asal tadahami kurang disilolom itu hami asal girgir hamadok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristuan nami. Amin. Alea manamina di banogijang sa penerbadia maguarmu sa Roma harajonmu sa saut malo meniruham di banotongon songon na di banogijang leon matuhami sa ron hanguluan siapari sa samadusan nami suan panisan nami di dosa nongan namardo sa tuhami unak kami tugon pangjunan palua mahami sian pangago Ay hodo
dohot hagogon rodi hasangapon saleleng nileleng Mulak mahamudi bagasad damai jalang pasu-pasu ya tu ada bata. Di pasu-pasu jalari ramoti tu hade bata maho. Di sodako tu ada bata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopako tu ada bata mabuhina tuho. Jala di pasorhom madamena tu todim. Amin. Oras madihita saluhutna songon buah-buah dihita terlumobi di hamuna akan natutonami lansia pukotama mulai hari Rabu jam 10 tanggal 6 dan tanggal 7 ate tanggal 6 napa dua hon adong do wacana ni huriata ima naing mengalunasi ima jabu na di Cimapar molo adong nakap roha lau manupai huriata boy may pasahat marhiti-hiti aka pelihata Tuhan mana masu-masu kita salut na horas ma na marpoto doang muna Marsinondang di ban Yesus asini rohanai jalahi tado disuruh asa tapaboai tapagalak palitota tapatiur dalani ai torop do penaliu sai hatop mamulaki nangawon nadaw na jolo di naholom liluaw alay sondang ni Tuhanku dumambuan mulakaw tapagalak palitota tapati